Obaire akuriire akaruuru aka arangiriire Majid Ruganda kandi aba boda boda aho niho barigiire omu mbeera bwanyima y'okumurangirira n'eshaaha z'okuteera akaruuru zitakahikire. Twena nk'abantu batugambire bareke twerondere turonde omwebembezi ou turikwenda orikumanya ebizibu byaitu. Ibo bareke kutushariramu bareke itwe tuteere akaruuru twerondere omuntu ou turikwenda. Baaba waitu bamweta criminal agent okuba criminal agent akaba narwanira boda boda amara kufa omuvugi wa boda boda ahabw'ekizibu kya traffic warden so nibagira ngu we tibakumwenda ahabw'okugira ngu akarwanirira nagamba amazima. Bwanyima y'orwanja oru rwona, Rasisi ayemereize byona ebiine akakwate n'akaruuru aka mpaka enshonga zaabo zitereeziibwe. After his term of office, it's not his duty to organize an election, that is the duty of council and electoral commission, electoral commission set by council. What the letters I have is when recently when the council formed an electoral commission. LC1 chairman nk'oku mwademandingire akareeta ebaruha ya chairman wa stage akaba approved by the DISO nk'oku mwademandingire. Did he give the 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 nomination fee of 20 million of two of two of, of 200,000? Tuganiireho na Sadia Sowokunda oyemereziibwe aha kwesimba ahabwa ceyamaani bwa boda boda. Sadia Ssalongo atwire nayebembera boda boda ya Mbarara nka ceyamaani ahabwa Mbarara City. Nkagyenda napikinga nomination form okwehandiikisa ahakuba tuhikire omu karuuru. Ku namara nagiijuza aha mitwaro abiri ei barikushaba nazayo nagishashura, foomu yangye baagyakiira bampandiika. Eriizooba naazayo ngiire kwakiira foomu yangye y'okunyikiriza kuza omu karuuru, owaanaarangirira oburuuru, Kigundu, yaarangirira ngu nyowe ndi kurimino tingwikiriza kwesimba. Kandi ebabaire nibatushaba hakaba harimu ebaruha ya siteegi, harimu ebaruha ya chairman LC1. RCC n'abeebembezi ba kanso beebembirwe Town Clerk bagizireho orukiiko orutaikiriziibwemu banyamahurire kandi okwakiira amaziina g'abarikwenda kwesimba nibaija kwehandiikisa busya. Akaruuru aka nikaija kugarukamu kuteerwa ebiro 13 by'Okwikumineebiri 2022. Gashako Ali Waso.